tam trošku pieklie to. A tam taký Bobby, stačí? Stačí a tam druhý. Tam. Teresíček. Hen tam trošku je. Tam je. No tu. Stačí. Stačí. Ten môže dobre polievať, to je. Ten pýta vodu. Usmej sa. Dělej držky, ty. No, to je vše zahradnictví, viď? Podívej. Padla bazalka už. Oni, keď sa im toto dáva, to sa ja som nedal ani akrylín, ani nič, na autome nebolo. Čau ženský, zdravíme Čechy. Čauko. Kto bude kávu? Ja si dám slabúčku. Slabú. Podotýkam. Mami, a dáš si pomazánku? Áno. Počúvaj, Zuzi, do tej detskej chod cez súpernu. Do tie dvere, aby sa neučúchali. Chcete? To už nie, Bobinko. To nie, Bobu. To tam velela. Mai Bobu.